Kāti i te Kura Tamatāne o Rotorua i tēnei wiki, neke atu i te 200 ngā tauira kāore i haere ki te kura. E ai ki ngā whakamārama, nā te kaha patua o rātou e te mate rewharewha poaka me ērā atu momo mate o te takurua i pērā ai. E 870 te rahi o ngā tauira kei runga i te rārangi kaute o te kura nei. Ā, i te rā kotahi o tēnei wiki, e 200 noa atu ngā tauira kāre i tae mai ki te kura. E ai ki tā te tumuaki a Chris Grinter, he kaute tēnei kāre mō te mate rewharewha poaka anake, arā, engari mō ērā atu hoki. It's important to realise that that captures all reasons for non-attendance, not just flu and certainly not just swine flu. I tēnei whare noho o te kura, he tokowhā o te hunga i pākia ki te mate rewharewha poaka i wehea mai ki konei rūrū take ai. Ā, i tēnei wā kua whai oranga, kua hoki anō ki ā rātou mahi akomanga. The focus has come to our school because we have a boarding establishment and of course management there is a little bit different to day students who, who go home and stay home and get looked after by their families. Engari ko tērā anō hoki hei tā te tumuaki mō Toi Te Ora Hauora o tēnei takiwā. Arā, he mate tēnei kāre anō kia āta kitea te whānuitia atu. Otirā i tēnei wā hoki o te tau, koinei te wā e kino ana tōna karawhiu. We're coping well. We've got some staff away too with the flu. So uh, one of the key messages throughout this period of flu is that uh, people who feel unwell should stay at home. Mō ngā momo mate rewharewha e pā nei ki tēnei o ngā kura, arā kei te ōrite anō ki ērā atu o ngā kura o te rohe nei mō tēnei wā o te tau. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.